Cześć moi drodzy, z tej strony Tomek Andrzeczki, Guitar Center TV. Ja witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj na moich kolanach Lanny Cube Super 10 i powiem wam, że zaskoczył mnie niesamowicie. Po pierwsze, od razu zacznę od tego. Waga 9,6 kg. Bardzo niewielkie rozmiary tego wzmacniacza, a przede wszystkim bardzo klarowny, rewelacyjny sound. I nie tylko sound, który jest soundem czystym, ale również sound przesterowany, overdrive, który działa wyśmienicie, o czym będziecie mogli przekonać się w dalszej części nagrania tego filmu, gdzie będziemy już próbować i robić test audio-wideo tego urządzenia. Pełni lampowy wzmacniacz oparty o lampy 12X7 na preampie i EL84 na końcówce mocy. Dodatkowo wzmacniacz posiada 6 W lampowej mocy, dodatkowo pełna ekwalizacja, wysokie, średnie, niskie oraz gain i co ciekawe ma jeszcze dodatkowo boost. I ten boost działa na wzmocnienie tego drive'u, czyli możemy w rzeczywistości wybrać sobie 2 kanały, ponieważ dzięki temu boostowi możemy już crunchować kanał czysty, ale również dopalać mocniej wykręcony gain. Także świetna opcja. Jeden switch do włącz-wyłącz power, on ma własny standby, także jeżeli włączycie power, on się nagrzeje i zacznie po prostu grać. Dodatkowo na pokładzie input. Możecie podpiąć tutaj zewnętrzny głośnik, jaki chcecie, od 8 do 16 ohmów i dodatkowo ten wzmacniacz posiada pętlę efektów. Dlatego ten wzmacniacz jest świetną alternatywą dla wszystkich dużych wzmacniaczy. Możecie użyć go z własną podłogą, z własnymi efektami. Możecie go zabrać niemal wszędzie. Możecie na nim nagrywać, możecie zabierać go w podróż. Możecie mieć go jako backup w swoim zestawie, jeżeli gracie na dużych scenach. Tutaj śmiało moglibyście użyć tego, bo po nagłośnieniu przecież po mikrofonie i tak tutaj ten zapas i ten lampowy sznyt na pewno usłyszycie. Pozdrawiam was serdecznie, link do tego wzmacniacza znajdziecie pod spodem, a ja się z wami żegnam. Odwiedzajcie naszą stronę guitarcenter.pl oraz nasz sklep stacjonarny w Łodzi przy ulicy Brukowej 6. Subskrybujcie nasz kanał. Cześć! We'll be right back.